Atu chun kan dihlak i hrawm ding in Baibal kai thimmi bulletin ah ai ṭial cang bantuk khan kuatkhat Thessalonian kuatkhat Thessalon dal nga cang 16 in cang 18 tiang kuatkhat Thessalon dal nga cang 16 in kan rel hna lai. A zungzal in i lawm u, a zungzal in thla cam u. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm tein um u. Khrih Jesuh chung i nan nunning ah hin hitihin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna. I hi kan relmi chung i vun i hrawm dingin a tlang hi kom selaw tiah a tlang ka tarmi cu thlacam cu zumtu nun cawmtu si thla cam hna usih. Kan Pathian na kan dawt caah kan i lawm. Caan ṭha na kan pekmi chung zongah na sinah lawmnak bia kan chim. Caan tawite chungah thluachuah na pek ciami na bia kan i ruah hna lai. A chimtu, a ngaitu kan karlak ah lamkaltu ṭha nangmah si in na bia hi na thiang thlarau in kan fianter ko sawh tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Zar hnih chung hika pulpit in thawngthanhtu nih thanh a si. Cun zar hnih chung kan hnu zarh in nan chuahpa in a leng ah khin calendar Khrihfabu nih a chuahmi a tuahmi i lakpa te u law ti kha ti a si leng a si zungzal i cu kan thanhmi in siseh cun calendar kan chuahmi chung zongah nan hmuh dingmi cu thlacam thlacam kha si. Thiang Thlarau hruainak in thlacam usih ti kha kan hmuhmi si. A tawinak i kan chim ahcun tukum cu kan Khrihfabu piin thlacam kum 2023 cu kan Khrihfabu pi nih hin thlacam kum ti hi kan i target mi siseh law nihin aw kan hnu zarh in tukum December a va dih tiang cu pumpak chungkhar Khrihfabu pi in thlacam kum ah i target hna usih law i hmaithla hna usih law cam hna usih law ti kha pastor te nih biatak tein an ruah i vun chuahpimi a si. Cu chungah thlacam kum ti tlangtar in a chim hmasa bik khi keimah ka si. Mi van ṭha ngai kai ruat. Sihmanhsehlaw thlacam ti hi Baibal ah hin tampi a um caah hin chim dih a har. Cun a hlei nihin hi bupi tawnnak meeting zong a si lai caah caan tampi kan chim kan lak sual ahcun nihin nikhat te cu a sunlawi caah kum khat ah vui khat te bupi tawnnak meeting a si caah caan tampi lak kai tim lo tawi kho chungin chim kai zuam lai. Atu i kan relmi kha Thessalon chung i keimah nih ka vun i thimmi si. Sihmanhsehlaw kan Khrihfabu calendar pi kan tarmi cu Efesa dal ruk cang 18 si. Chanrelnak pahnihnak pasarih 14 si. Efesa chung tu cu ka rel lai lo i a fawinak a tawinak tu cun Thiang Thlarau hruai ning in thla cam u ti kha Efesa chung i kan lak duhmi cu si. Chanrelnak chung i kan ṭialmi cu ka mi i kawhmi ka mi hna nih an sualnak an i chir i an i ngaihchih i keimah hmai kawl in ka sinah thla an cam ahcun vancung khin ka run theih hna lai i an sualnak ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai. Cu ram ah cun ka thinlung um lai, ka mit ka chia lai, anmah sin zongah ka um lai ti khi chanrelnak chung i ai ṭialmi cu si. Cucaah ka vun nolh ṭhan tukum cu kan dihlak in kan thlacam kum ah i tarkeh cio hna usih law, i cherchanh hna usih law ti kha a hmasa bik te ah vun sawm kan duh hna. Thlacam cu Khrihfami nih kan cam awk a si ti cu Sunday school kan fale te hmanh hal hna u selaw an kan leh khawh lai, an kan chim khawh lai. Nu le pa lungfim cu chim lo. Thlacam hi zeicah dah kan cam? Thlacam hi ho nih dah a cam lai? An an kan hngal dihmi lawng te si. Ka chim hlan zong ah khin thlacam cu ṭha ti cu kan hngal ko. Khrihfa mi nih kan cam awk ti kan hngal ko. A cam zong kan cam lengmang ko ti kha nan ka leh dingmi cu a si ko. Sihmanhsehlaw a hlei le a cih in a bik in tukum cu Pathian sinah kan tlamtlin lonak nitin kan palh kan sualnak atu i kan sin thlacam bantukin hngalh mit kan mit zong seh kan thinlung seh tuahnak in seh chimnak in seh kan sualpalnak vialte chungin sanrelnak a chim bantukin kha vialte kan tlamtlin lonak kha kanmah chungah i hmu hna u selaw cu tlamtlin lonak cun Pathian sinah i chirnak he biatak tein thla kan cam ahcun pumpak nun ah siseh, Khrihfabu ah siseh, chungkhar ah siseh, revival thlarau ṭhangphawhnak a tlung hrimhrim lai ti zumhnak ngei in tukum pastor te nih biatak tein ruah in thlacam kum siseh tiah thla kan cam nen i hika zongah thong kan thanhmi a si. Thlacam cu kan theih bantukin amah a kan sertu Pathian he i biaknak, i biakchawnhnak, i pehtlaihnak khi si. Zeicahtiah a kan sermi minung kan si i a kan sertu si. Cucaah sertu le sermi karlak ah i pehtlaihnak, i chawnhbiaknak, communication cucu thlacam kan timi cu a si. Minung kan nunnak ah a herh bikmi, a si kho lomi, hnipuan loin hnipuan ṭha lo zong a si ko komi, inn ṭha lo ṭha lo zong a si ko komi, motor ṭha i cit lo zong a si ko komi, thil dangdang tampi um lo zongah a si kho ko nain kan nunnak ah a si kho lo tak a si kho lomi cu rawl a si. Rawl na ei lo ahcun na thi ko lai. Cucaah kan nunnak ah a biapi bik cu rawl, nunnak caah rawl a si bantukin Khrihfami hna kan nunnak ah a biapi bik a simi cu thlacam a si. Thla kan cam lo ahcun rawl lo in nun khawh a si lo bantukin Khrihfa nun ah thlarau nun ah revival ṭhangphawhnak cu um kho hrimhrim lo. Hiti kan ti tik kan ka ti tikah amah ta thlacam nun a ngeimi si maw ti khi ti kho ngai ka si ka ngei ve hrimhrim lo. Thlacam nun a har taktak ti hi kan nun zong ah kaa theih i keimah zong hin ka cam kho lo. Cucaah tukum ah hin pastor te hrimhrim zong nih hin kan thlacam kum kum dang nakin a hlei in kan thlacam kum si ve seh law chungtel vialte member vialte zong nih hin kan thlacam kum si hram ko seh ti hi kan saduhthah kan thlacamnak a si. Capo biatak dengmang in nan theih tawnmi pastor pa le a nupi ar an firnak kong kha a theimi nan um lai. Pastor pa pakhat cu pastor pa chungkhar cu zingka ah khin mi ar kha an rak fir cia i pumdi in kha ar kha a nupi nih hei tha i pumdi in chuan i ei te ding kha inn ah fir ciami ar cu an hren ko ti si. An i pum i pastor pa nih biakinn i thawngṭha cu chim i fiar hlah u mi ta fiar hlah u ti ka chet tiah a chim i cu chim karlak ah a nupi nih zia pum kan kal hlan ah pei zingka te ah mi ar kan fir cang kha tiah ti a va tli i ar cu thlah i zamter an pastor pa phung chim i chim dia na pum kho di si inn an ṭin i an ṭin tikah khoi kan nu ar kha rak tha cang ti zia pulpi cungah pei nangmah nih fir hlah u ti an ti caah na chim chungah ka va tli ar cu ka thlah cang cu ti ti kanmah ca ka chim ṭung lo midang ca pe ka chim cu tiah a ti an ti bantukin tukum pastor te zong hi kan vun chuahpi tikah hin a hlei in keimah pastor nih hin kan thlacam kum ve hrimhrim hi siseh ti kha kan thlacam nenmi ka vun nawl ṭhan duh. Paul nih zei bantuk caan nan tawn hmanh ah zei bantuk caan nan tawn hmanh ah zei bantuk in thil a hung a hung caan zong ah thla cam zungzal u ti hi Paul a bia a si. Cucu a har ngaingaimi cu si. Zei bantuk thil nan cungah a tlun zong ah a tlun hmanh ah ti si tikah hin kan cungah lawmhnak caan zong ah siseh, lawmhlo caan zong ah siseh, harnak le ngaihchiatnak caan zong ah siseh, mitthli tlak caan zong ah siseh, hlawhtling lo caan zong ah siseh, duhning in zeizong vialte thil a kal lo cong zong ah siseh, cucu zei caan paoh ah, zei caan hmanh ah ti khi Paul i a chimnak a si. Lunglawmh caan lawnglawng ah thla cam u a ti lo. Zei bantuk thil nan tawn hmanh ah thla cam zungzal ko u ti hi Paul a biafang a si. Cu bantuk harnak, ngaihchiatnak, hlawhtlin lonak, lungretheih caan ah hin thlacam hi a har ngaingai mi cu si. Khatlei kap ah kan chim hoi ahcun zumtu hna mi tampi kan nun ahcun zeizong vialte thil tluang tlam tein hlawhtling tein thil a kal zuahmah ahhin thla kan cam lo. Kan dam ṭhat lio ahhin thla kan cam lo. Kan dam lo can, harnak kan tawn can, fahnak kan tawn can, duhning in thil a kal lo can ahhin thla kan cam deuh khatlei kap ahcun. Cucu Paul nih a chim duhnak si lo. A zei bantuk thil nan cungah a phanh zongah, a tlun zongah thla cam zungzal ko u ti kha Paul biafang a si. A sullam cu Khrihfa a simi nih cun zei bantuk thil, zei bantuk caan, zei bantuk hmun nan kal nan phanh zongah thla cam zungzal ko u ti hi Paul nih a kan fialmi a si. Amah Paul hrimhrim kha lunglawmhnak chungin ca a kuat cakuat a ṭialmi um ve nain a tam deuh a cakuat a ṭialmi zoh tikah thonginn chungin thazaang a pek hna. Thongtlaknak chungin thla kan campiak hna ti hi Paul nih hin a chimmi a tam deuh cu kan hmuh. Cucaah Paul hi harnak chungin, hremnak chungin, thongtlaknak chungin Paul hi amah pumpak ca zong a thla a cam i midang zong kha thazaang peknak in ca a kuat hna i Khrihfabu hna sin zongah cakuat a ṭial i Khrihfa mi hna ca zongah biatak tein thla a camtu a si ti kha kan Baibal ah fiang ngai in kan hmuhmi a si. Cun Daniel kan zoh tikah Daniel kha lunglawmh lio caan ah thla a cam lo. Harnak a tawn caan ah thla cam hlah tiah amah a hawikom lila nih an thlauh caan ah na biakmi na Pathian ka hnu chit law siangpahrang ka biak ti an ti lio. Ka thi lai ma ka nung lai ma ti dirhmun in a um lio ah nikhat ah vuithum lengmang thla a cam ti kha Daniel an nun zong kan hmu. Paul le Silas zong kha thla an cam kha khual an tlong i ei thaw sa thaw an ei lio ah an lam a tluan lio ah an i lawmh lio ah thla an cam lo. An pahnih in tlaih an si i thong ah an thlak hna i cu thong chung i hrem an si cuahmah lio ah thla an cam i cu an thlacamnak thong in li ai hnin i thong innpi a rawk i cuti anmah an luat tiang lawng si thongbawi tiang Pathian nih thinlung a thlen ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah thlacam hi Paul nih a zungzal in thlacam u a kan ti tikah hin khatlei kap ah hlawhtlin lo caan ah thlacam cu a har ko ṭung kan ti hnga. Asilole thil zeizong vialte a tluang a tlam i tlamtling tein duhning tein thil a kal ahcun thla ahodah cam lai kan ti men kan ti men hnga. Sihmanhsehlaw Paul nih a zei bantuk thil nan cungah a tlun zongah thla cam ko u tiah a kan ti caah Khrihfa zumtu nitin kan nunnak ah thlacam hi kan nunnak ah kan rawl thaw bik siseh ti kha ka duh ngaingai. Ka chim cia bang bantukin thlacam cu Pathian he i chawnbiak, Pathian he i pehtlaih a si tiah kan ti bantukin zei he dah tahchunh ka vun duh ti ahcun Pathian he i biakchawnh kan ti, Pathian he thla kan cam lo ahcun zei he dah ai lawh ti ahcun nu le va in ka vun tahchunh ahcun nu le va a simi hna Nikhat hi kan khuachung ah hei um ko selaw, hmun dang ka dang um selaw, nikhat i chawn lo si kho ko, nihnih i chawn lo si kho ko, nithum nili i chawn lo ah, zar khat i chawn lo ah, asilo nupi nih chawn i van i tlaih piak lo ah, van i chawn i nupi nih tlaih piak lo, zar khat zar hnih ah zeidah a cang lai? Nu le va karlak ah pehtlaihnak um hlah sehlaw, ṭha tein i chawnbiak um hlah sehlaw, i theihhngalhnak um hlah sehlaw, zeidah a cang lai ti cu saupi ka chim lai lo, hngalh ciami a si. Nu le pa le fa le karlak zongah tahchun ka duhmi cu kan fanu le kan fapa le nan nu le nan pa he pehtlaihnak um hlah sehlaw, i pehtlaih lem loin, i chawnhbiak lem loin, mah duh ning cio po khin hei um siselaw zei khi dah chungkhar nu le pa fa le karlak ah zei khi dah a lawh hnga ti khi nanmah tein sermon vun tuah cio ko u. U le nau le karlak ah chuahpi u le nau nu le pa nih hrinmi hrinkhat chungah i pehtlaihnak um hlah sehlaw i dawtnak um lem hlah sehlaw i chawnhbiak zong khi um lem hlah sehlaw khua dangdang hmun dangdang an um zongah hmunkhat khua chung an um zongah i pehtlaihnak khi um hlah sehlaw i chawnbiak um hlah sehlaw cu hrin hrin khat u le nau zeidah an karlak ah a cang lai ti cu nanmah tein vun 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 sermon cio ko u. Cun Khrihfabu chungah kan chim ahcun hi ICBC chungah kan dihlak in member kan si hna i hi member kan sinak ah hin kan dihlak pi hin pum loin kanmah duhnak ah va um cio ko hna u silaw ICBC chungtel sinak ah pehtlaihnak Pathian thangṭhat um lo khin va um ko sehlaw asiloah Pathian thluachuah chungin cheuhra cheukhat zong siseh thawhlawm zong seh Khrihfabu ah pehtlaihnak zeihmanh um loin va um ko sehlaw hi Khrihfabu pi hi zeidah a lawh hnga? Khrihfabu le chungtel pehtlaihnak ah zeidah a cang hnga? Nanmah te khin va sermon cio ko u. Thil tampi kan chim ahcun chim ding a um liangluang lai, kan chim ti lai lo. Cucaah Pathian nih a kan sermi a mi, amah Pathian a zummi, a zumtu kan si kan ti tikah le Khrihfa kan si kan i ti tikah amah Pathian he kan i pehtlaihnak, kan i chawnhbiaknak hi a um ve lo ahcun chungkhar kan nun hi a rocar ko lai. Pumpak kan nun a rocar lai. Khrihfabu nun a rocar lai ti cu kan vun langhtermi te ah fiang ngai in hmu khawh le hngal khawh le thei khawh a si ko. Cucaah nitin kan nunnak ah vawlei a si bantuk le minung kan si caah harnak tampi um lai. Lunglawm lonak tampi um lai. Hlawhtlin lonak tampi um lai. Kan duh ning in thil a kal lomi tampi um lai. Kan fanu le kan fapa nih kan duh lo ning in an um caan um lai. Nu le pa zong nih fanu le fapa duh lo ning kan nun um cang um lai. Hawi le kom cung zong cu ṭhiamṭhiam. Khrihfabu chung zongah cu bantuk ṭhiamṭhiam a um kho ko. Sihmanhsehlaw zei bantuk thil pumpak in siseh, chungkhar in siseh, Khrihfabu chungah siseh, a tlun zongah, kan ton zongah thla cam zungzal ko hna usih. Thla a cammi hlawh Pathian nih hlawhtlin lo in a tuah hna ti ahohmanh nih nan thei bal lai lo. Baibal zong nih a kan cawnpiak bal lo. Pathian sinah thla a cammi paohpaoh cu hlawhtlinnak Pathian nih a pek hna. Pathian sinah thla a cammi paohpaoh cu Pathian nih thluachuahnak a pek hna. Baibal zongah a chim i thlacauk zongah kan sa zungzalmi si. Pathian sinah thla a cammi sungzatlaknak an tong. Pathian sinah thla a cammi hna ngeichiat lungkuai thilri an um ti Baibal ah hmunkhat hmanh kan hmu lo. Cucaah cun thlacam hi zeitluk in dah a hlawk i thlacam hi zumtu hna kan caah zeitluk in dah a ṭhat ti cu a tampi kan chim lo hmanh ah nan hngalh ciami chungin cute cu vun langhter ṭhan ka duhmi si. Zei caah dah thla kan cam zungzal awk a si ti ahcun chanrelnak 16 23 ah vawlei vialte hna Bawipa sinah hla sa tuah u, nifate in amah khamhnak kha chim tuah u. Nifate in an khamhnak hna kha, an dawtnak hna kha, lam an hruainak hna kha, an thluachuahnak hna kha nifate amah Pathian sinah lawmnak bia chim tuah u a ti. Thlakhat chung, zarkhat chung, kumkhat chung an khamhnak hna ti lo, nifate in an khamhnak hna. Mah nak hmanh cu ka vun chap duhmi cu every moment, second le minute le suimilam chung in na nunnak zeihmanh a si lomi, nangmah tein zeihmanh na tuah kho lomi, na hngalh lomi caan chungah na nunnak chungah Pathian sinah lawmh chim zungzal u ti hi chanrelnak nih a kan cawnpiak ning a si. Isaiah 12 pathum ahcun a ti a halmi cu tikit nih lawmnak a pek hna bangin Pathian mi cu Pathian nih a khamh hna tikah an i lawm. Ti a halmi cu tidai nih an tihal a riamter hna i an nun a lawmhter hna bantukin Pathian nih a khamh i a dawtmi hna cu cu Pathian a dawtnak chungah lawmh loin an um kho lo ti khi Isaiah nih a ṭial ning a si. Salm 103 pathum in panga ka sualnak vialte a ka ngaihthiam ka zawtnak vialte a ka damter thlan chung in a ka khamh kan nunnak cu thil ṭha in a khahter a ti. Sualnak ngaihthiam, damlonak i damter, thihnak chungin luatter, kan nunnak ah thil ṭha in a khahtermi Pathian sinah zeicaah dah lawm bia chim lo cun kan um khawh lai? Cu tluk in a kan dawtu Pa Pathian sinah zeicah dah thlacam loin kan um khawh lai? Thil hmete pakhat tahchunhnak necktie pakhat cu 30 40 man a si. Necktie pakhat te hmanh mi nih an kan ṭhen tikah kai lawm tuk ee tiah vui zeizat dah kan nolh. Kan ka lawng si lo kan thinlung taktak in si. Zingka ah lapak ti din an sawmtu cung hmanh ah kai lawm tuk ee kan ti cu. Laphak ti cu a sunglawi lo ka ti nak si lo a kan sawmtu lei sawmtu caah keimah zong ka sawm bal hna i zeihmanh a si lo ka ti fang hra hlei nga man an kan sawm tikah zeitluk in dah an cungah lawmnak bia kan chim kai lawm tuk e tiah kan nolh ṭhan lengmang Sam nih a ti ka sualnak vialte a ka ngaihthiam a ti Minung kan si caah suimilam pakhat chung hmanh ah khin na khuaruahmi nangmah te na hngalh ko kha. Thil ṭha ma tam deuh na ruah, thil ṭhalo tam deuh na ruah. Cu vialte kan sual palhnak, kan tlamtlin lonak vialte Pathian nih a kan ngaihthiam a ti. Ka dam lonak vialte chung damnak a ka pek. Ahodah dam lo zaw lo na um a zaw lomi kan um bal. A zawmi lawngte kan si. Cu zawt dam lonak chungin a kan damtertu. Nitin kan nunnak thihnak chung he ai ciah cuahmah mi hna accident ding hmun tampi lakah a kan khamhtu cu tluk in a kan dawtu Pathian sinah ahodah lawmh loin a um kho lai? Mah hi cu ka chim zong tam. Hi tluk in na nunnak le ka nunnak ah kan chungkhar ah kan Khrihfabu ah hi tluk i thil lianngan thluachuah a kan pe zungzaltu midang ei awk din awk a ngei lomi hna lakah ei awk din awk ei cawk lo din cawk lo ti tluk in Pathian nih kan ngaithiam selaw fen ei cawk lo in a kan dawtu a kan thluachuahtu a kan petu Pathian sinah ahodah lawmnak thlacam loin a um kho lai? Cucaah nitin kan nunnak ah Pathian nih zeitluk in dah a ka dawt ti hi rel lengmang u sih law cu Pathian dawtnak kan relmi thawngin kan theihmi thawng kan hngalhmi thawng kan hmuhmi thawngin Pathian sinah Paul nih a zungzal in thla cam u a timi chung ah hin kar kan hlang kho hrimhrim lai ti zumnak nganpi ka ngei. Vui tampi kan nun hi zeicaah dah Pathian sinah kan i lawm khawh lo? Zeicahdah lawmh nun kan ngei kho lo? Zeicahdah thlacam nun kan ngei khawh lo ti ahcun dawtu Pathian, sertu Pathian hi dakaw lamhlapi ah khi kan chiah i kan nun ah hin kan nunpi tawn lo cu. Nitin kan nun ah kanmah tein thil ai ti kho bantuk, a ṭhawng i a thi kho lo bantuk, a sifak kho lo bantuk, a ngaihchia kho lo bantuk, a mitthli tla kho lo bantukin kan nun hi kan hmu i kan i ruah i cu ruangah a kan dawtu, a kan sertu, a kan thluachuahtu Pathian hi hnu deuhpi ah lamhla deuhpi ah thingkuang chung hna ah kan va chiah caah hin amah Pathian sinah lawmh nun kan ngei khawh lonak, thlacam nun kan ngei khawh lonak hi a si ti hi ka nun ah ka ruat tawn. Keimah pastor pakhat dirhmun zong in thlacam nun ka ngei kho lo. Ka thlacamnak kai tuak lengmang tikah tukum thlacam kum kan ti ah le a vui khatnak thlacam timi thawng chim ah hin kaa phung taktak kaa phung taktak ka thlacam ka ruah tikah a tlawm ko a tlawm ko. Pastor nih an chim vui midang zong nih an chim vui tampi. Thla ka cammi nakin Facebook ka zohmi tam deuh. Bible ca ka relmi nakin Facebook ka zohmi a tam deuh. Keimah le keimah hmai kai khap lo can a tam ko. Khrihfa pastor pakhat dirhmun in cu bantuk kan nun kai zoh tikah kai hmuh ve tikah kai ruah ve tikah Pathian hmai ka khap lo hi a tam ko. Zumtu dawtmi u le nau hna nan nun vun i check cio hmanh u. Amah Pathian he i chawnbiak i pehtlaih hi nikhat ah zei caan dah na pek khawh? Amah Pathian he pehtlai in zei caan dah na nun tawn? Thlacam zungzal u, i pehtlai zungzal u kan ti tikah khuk va bil ko i zeihmanh va tuah lo i thla va cam peng khi kei ka dirhmun ah ka chim duhnak a si lo. Motor kan mongh pah zongah maw Bawipa nang cu ka sinah um zungzal mi na si. Ka chim dingmi, ka tuah dingmi, ka ruahmi vialte nangmah a thiang Pathian, a thiangmi Pathian nih na ka umpi, ka sinah na um i nangmah he kan nunṭi ko caah cu vialte a ṭha lomi chungin ka luatter. Ka ruahmi zong ka hlonh piak ti i pehtlaih peng khi si ko. Kan rianṭuannak chung zong in amah Pathian he i pehtlaih peng, Bawipa na ka umpi caah kai lawm. Lam na ka hruai ca kai lawm. Thlua na ka chuah ca kai lawm. Mit au bu zong ah Pathian he i pehtlaih khawh peng si. Pathian sinah thlacam peng khawh si. Lawm bia chim khawh peng si. Khuk va bil i zeihmanh va tuah law va ṭhut peng tiang lawng khi Paul nih thla cam zungzal u a tinak a si lo men lai. Amah Pathian fa, Pathian sermi kan si, a mi a fa kan si caah amah Pathian he nitin kan nunnak i peh peng khi Paul nih a kan fialmi a si. Ṭhal ah ni a lin i hika cun hram ṭha bikin a zohkhenhtu ram a si caah Laitlang ah cu va ta chun awn ṭha lo i nan dum le nan inn pawng hram kha ni nih a linh i ru a ti a hmuh ti lo tikah a car thluahmah i a uai thluahmah zoh ai dawh maw dawh ti hlah. Sihmanhsehlaw ruah a vun sur i nikhat ni ah hring zizu te a vun um ṭhan tikah amah hram ai lawmhmi lawng si lo a hmutu le zohtu tiang kan i lawm. Cu bantukin zumtu hna kan nun ah thlacam a um lo ahcun kannih kan nun zong a rocar i a kan hmutu an ca zong ah khin kan rocar. Cucaah nitin kan nunnak ah Pathian nih a kan dawtnak, a kan thluachuahnak, a kan khamhnak nifate suimilam caan in, second in, minute in a kan dawtnak vialte hi ruat hna u law Bawipa na ka dawt ee tiah Bawipa dawtnak thluachuah amah Pathian sinah a zungzal in thla a cammi si hna u si ti sawm kan duh hna i thla thlacam cu zumtu hna kan nunnak a hninghnotertu, kan nun a cawmtu, ai dawhtertu a si ti kha kan nun ah thei hram cio hna u law tukum hi a hlece in ka nolh ṭhan. 2023 cu ICBC thlacam kum si hram seh kan ti bantukin tukum cu kanmah le kan saremnak cio in innpa zong in kan cam kho, hawikom zong kan cam kho, a sang le veng, sang le veng kan ti tikah Laitlang le sang le veng si loin ICBC sang le veng kha kan chim duhnak si. A sang le veng zong in tukum cu kan thlacam kum ah si ram ko seh. Cuti pumpak chungkhar Khrihfa bupi in tukum i thla kan cam taktak ahcun kan Khrihfabu ah 2023 cu revival ṭhangphawhnak taktak thlarau lei ah ṭhangphawhnak a tlun kum a si ko lai ti zumhnak ruahchannak nganpi he hi thawngṭha hi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.